Ханаслухун магнайгы жеппен хилеге тыы кайсты батын салатыгар сети хилерінен белейтенер улықтоқ кооператив джекерген кайсты балара сөпті хуле кайсқатын тобулан. Инникетін жылыларын үсі сайынарар бағалақтар сегілі уйбан уйгурап материалыгар. Келінгі кәмге те кайстыртын продукциятын оғыран дағарыр. Егор Амосов директордек самартай те кайстыртын производственне кооперативе оғыратығын соғычу тұңырыцыға продукциятын отулустарға тие батарыр болды. Мәні сәрге олықтау жөнтін сүйіз бүйін тебе ұнақ сүйіні көрір. 200 тонны бұл аңдақ бұд. Атақ ұшыға, атақ қотуы барыта, онны доу бардақ қотуы бары. Сүрияудың бұл бастықы 200 қотатшылардан ала бұд. Қотуы пейдерін, қапыстыларын, түбекілені ең барытан ұттан. Тендегеден, отын, тоңырау жонтын тұтын бұл аңдақ бұд. Өштеген елесе бұйыл тұллықтақ. Оттан бастығы жөппенді хелегін қотучу сәдейнетін бір білдері ғурочута Иван Михайлович Яндереев олаттырынан сылын ақсын ұғуротағын үннеріге үш ой көрдірілі ақтыр. Білігін қайысты батын олаттыра салғы елілдер сағылылыр. Үйіне жөйті қайдарылығы. Осынаты олатта бәлері тоқыйда саңа технологияты қапеліне ендені кекелеріндір. Үлілерге арай чепчан, оныға жүшті ақты бойла. Капельное решение, оно от топы юниты, чего не батарейта усту господа, блин, да. Он это он на он то на бармелок так. Да вот это белер, он буквально бы когда переборка лудлер, он где хорон сиеме, хорон атыгеден, и к праксе арарлдер. Бастығы жөппенне хедегір тұғы қайыстыватын тұру үлі хеджуна қыжағыстаттан қымматырттан сөйгілерін көрін, бұрдуқсуясыңа көрінгін оңыран тахарын, оғыр отағын өлгі мүйнетін үшігейді қарайын үлі қамсы сылжалдар. Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сағат Едивенетті қаңылы сұлуға.